Ṣbaḥ lxir fell-ak. Ṣbaḥ lxir. Azul umedyaz-nneɣ, ma yella wamek yeɛni ara tqeddmeḍ iman-ik i lɣaci i wakken ad k-issinen. Nekki, premièrement, d amedyaz. D amedyaz sɣur Rebbi. Mačči d aḥfaḍ i ḥefḍeɣ. Isem-iw Muḥend Musa Mḥaga. Xir nnas. Tɛedda di tilivizyuwat. Ass-agi mlaleɣ-d yiwen umedyaz yettɛawanen imedyazen. D Rebbi i d-yessemyagren. Lḥemdullah. D Rebbi i yebɣan ad nemliger ass-agi. Ad asteqt Rebbi timliliyin i icban tigi. Lɛeslama-inek, lɛeslama-inu, lɛeslama-k a Muḥend Aḥiṭus. Dɣa dagi ad d-yernu gma-tneɣ Muḥend Aḥiṭus ɣur-s, ma ɛejbek. Wagi d gma-tneɣ Aḥiṭus, daɣen ad t-iḥrez Rebbi. Yal tikkelt nettemlil yid-s, atan yedda-d d gma-tneɣ diɣen d umedyaz-nneɣ. Ad d-uɣaleɣ ɣer umedyaz-agi-nneɣ, ad t-iḥrez Rebbi. Aṭas aya i tebdiḍ tamedyazt. Leɛmer-ik acḥal tura, ma ulac aɣilif? Asmi bdiɣ tamedyazt, bdiɣ-tt les années 65, 66. Allah ibarek. Mačči d ad neḥku. Acḥal leɛmer-ik tura, ma ulac aɣilif? Tura aql-i, 21 janvier i d-iteddun akka, ad ɣiqeɣ 75 n sna. S teɣzi leɛmer-ik, ad k-yernu Rebbi 75 nniḍen. Ayen i yi-hman ass-agi, Naɛam. Puisque nemyager-d, ayen i yi-hman ad d-greɣ tiɣri. Yerbeḥ. Ɛla xaṭer tura nettwali, win tufiḍ ad k-yini nekk d randonnée, nruḥ ar udrar, les randonnées. Nekk cfiɣ-d i ukfadu, lesnin imezwura akk, ya lechur imezwura, fi tefra igerra, ssneɣ akfadu amek yella. Ass-agi, ad tawḍeḍ ar ukfadu, ad tettruḍ. D'ailleurs, tella yiwet taɣect, ɣennant-tt terbaɛt tulawin Mḥaga, umi qqaren tulawin tarbaɛt Tmira Tɛessast Mḥaga. Ɣennant taɣect-nni ɣef ukfadu. Tura ad nɛeddi ar usefru i d-xedmeɣ yumayen-agi kan ɣef ukfadu. Taɣect-agi i wen-d-nniɣ akka, win yebɣan ad s-isel, ad yekcem ar Facebook, Timri Tɛessast, Tulawin Mḥaga. Ad s-yimi taɣect-agi ɣef ukfadu. Ihi, aql-aɣ tesɛiḍ akkagi asefru-agi daɣen ɣef ukfadu, ad s-nsel i gma-tneɣ. Uqbel asefru-agi, sɛiɣ asefru yettcabi ar wagi, ur yeɛdil ara. Anda i s-nniɣ asefru, nniɣ-as di ucewwiq. Wagi, le contraire. Iwa, a win i d-issen a gma. Slet-id kan i wagi. Sneqseɣ-as teɣzi i usefru. Sneqseɣ-as teɣzi i usefru mi s-ɛawdeɣ lemtel. Yuɛer-aɣ ad tt-id-nessefru. Asmesefru seg-i neḥṣel. Ddiɣ-as di lebɣi umikru. Xas d wi ɛeẓgen asisel. Ayen akfadu yettru, kul lweḥc deg-s yerwel. Ihujer ula d bururu, yeqqim-d yibki yemxel. Ihujer ula d bururu, yeqqim-d yibki yemxel. Tanemmirt. Ad d-ternuḍ wayeḍ? Asefru-agi rniɣ-as di ucewwiq. Mmi-s ɛemmi-s usefru-agi d-wwiɣ tura. Sneqseɣ-as teɣzi i usefru. Ana. Nniɣ-as rniɣ-as teɣzi i ucewwiq. I tgiḍ lxiq armi ttɛezzireɣ uḍan. Tafat tezga tettreqriq, mkul aɛewwiq tufa-d abrid s afennan. Amek ara s-geɣ i uceqqiq? Simal yettseqsiq, simal ttziden iɣisan. Izenned deg-i userfiq, yiwen wer yeɛtiq, ṭṭfeɣ amag-iw yeḥman. Rriɣ asefreg i umḍiq. Yiwen ur yettcerriq i yesɛa lhiba usennan. Kemmleɣ-as i lbir leɣmiq. Akken ad ttuɣ aḥriq tlaq zzyada n waman. Akken i s-xedmeɣ i tsiq. I tegnit n ddiq i yeǧǧa afud n iḍerfan. Waqil tesɛiḍ yiwen usefru s trumit, neɣ? Mačči ɣer yiwen. Aṭas i txedmeḍ. Ass-agi semmagereɣ-d lḥal, par hasard ad k-d-awiɣ kan wagi. C'est ça la vie d'un poète. Je me casse la tête, et juste pour le plaisir. Des fois, je refuse le fait. J'accepte les défaites. Chaque fois, je me retire. Un jour, je paierai ma dette. Je rejoins les crêtes, c'est pas la peine de vous dire. Saḥit. Tanemmirt. Allah, Allah. Tanemmirt. Ad k-iḥrez Rebbi a xali Muḥend. Ssarameɣ-ak teɣzi leɛmer. Ssarameɣ diɣen, ncallah, ad nerzu s axxam. Ncallah. Akka. Din ad nesɛeddi yiwen lweqt. Aṭas yeɛni k-msefliden, ad ak-inin amek akka agerruj am wagini, acḥal k-yuɣ ur t-id-tewwiḍ ara. Ḥareɣ melmi ara d-rzuɣ s axxam. Sɛiɣ, nekk qqareɣ-as taxelwit umedyaz. Oui. Yella d acu ara twaliḍ. Yella d acu ara d-teɣreḍ. Ihi, d ayen akk i ttrajun imedyazen-nneɣ, d ayen i ttrajun akk imsefliden-nneɣ. D irgazen akka am kečči i ssarameɣ ad d-rzun ar lbiru-inu. Mreḥba s lferḥ ameqqran. Lɛeslama-inek. Ṣaḥit a gma. Ṣaḥit. Ar timlilit, ncallah. Ncallah.